Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы президенты политикӕйы фарс балӕууын парти Иугонд Ирыстоны хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцӕудзӕн митинг. Таможнӕйон ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстатӕ президент дзуаппытӕ лӕвӕрдта комкоммӕ эфиры Инстаграмы. Цы сын бантыст саразын, сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радтой мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ горӕты администраци. Ӕртыццӕджы дыккӕгӕм марты изӕры фондз сахатыл республикон политикон парти Иугонд Ирыстон театралон фӕзуаты ауадздзӕн митинг Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины политикӕйы фарс балӕууыны нысанӕн. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны Централон комитет сиды политикон партитӕм, ӕхсӕнадӕмон организацитӕм ӕмӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой митингмӕ ӕмӕ балӕууой Украинӕйы фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин цы уынаффӕтӕ рахаста, уыдон фарс, банысан кодтой партийы централон комитеты. По сути, это слово выдумали, это понятие выдумали давно, это обыкновенный геноцид, это обыкновенный неофашизм. И поэтому надо все-таки понимать, что Россия исчерпала все переговорные возможности, которые только у нее были. Задают вопросы, особенно западные аналитики, западные политологи, почему Путин и Зеленский не сели за стол переговоров или там дальше. А смысл? Смысл садиться за стол переговоров с людьми, которые ничего не решают. Ведь их хозяева находятся в Вашингтоне, а вот именно с Вашингтоном Владимир Путин проводил всевозможные переговоры, предупреждения, просьбы, просьбы не переходить красную линию и все и так дальше. Вот только после того, и заметьте, что пока все эти переговоры длились, ежедневно на Донбассе гибли люди. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Ивгъуыд аз сӕ бакӕнгӕ куыстӕн фӕстиуджытӕ сарӕзта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Администрацийы архайды фӕдыл йӕ фиппаинӕгтӕ загъта президент Бибылты Анатоли дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан хыгъд радта ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Уый радзырдта цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад, цӕрӕнуатон-эксплуатацион къандора, хӕрзарӕзтады управлени, цӕрӕнуатон къамис ӕмӕ горӕты администрацийы дӕлбар ӕндӕр организациты архайды фӕдыл. Коцты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2025 азы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад сыххӕст кодта 206 920 000 сомы аргъ куыстытӕ. При плане доходов по коммунальным услугам на 2021 год 58 миллионов 156 тысяч рублей. Фактическое поступление составляет 32 миллиона 850 тысяч рублей. Это больше на 107% по сравнению с 2020 годом. Цӕрӕнуатон-эксплуатацион къантора йӕ хъус дары 264 бирӕфатерон цӕрӕн. Уыдон нымӕцы 61 ӕдзӕллаг ӕмӕ аварион уавӕры чи ис, ахӕм хӕдзӕртты уавӕрмӕ. Ацӕугӕ азы ма сӕ балансмӕ райстой ноджыдӕр 13 цӕрӕн хӕдзары. Докладгӕнӕг ма хыгъд радта уынгты ӕмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты хӕрзарӕзтад ӕмӕ уынгты рухсытӕ саразыныл. Общий объем выполненных работ по РСУ при администрации за 2021 год составила 43 миллиона 167 тысяч рублей, в том числе через управление ЖКХ на текущий ремонт автодорог и благоустройство придомовых территорий на 26 миллионов 758 тысяч рублей. Через СГУП «Дорэкспострой» в рамках инвестиционной программы 16 миллионов 409 тысяч рублей. В соответствии с утвержденным планом работы РСУ при администрации города Цхинвал были проведены работы по обслуживанию, содержанию и ремонту улиц, площадей города, нанесение дорожной разметки проезжей части на восьми улицах на сумму 3 миллиона 600 тысяч рублей. Коцты Алан ма хыгъд радта паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» цы куыст бакодта, уый фӕдыл дӕр. Водоканал в 2021 году получил доходы от эксплуатации и обслуживания объектов водопроводно-канализационной. хозяйства, а также оказание услуг по водоснабжению, водоотведению различных группам потребителей в сумму на 48 миллионов 14 тысяч рублей, в том числе субсидии 21 миллион 462 тысячи рублей. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыстытӕ бакӕнынӕн Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты финансон фӕрӕзтӕ хицӕн ӕрцӕуынц ӕрмӕстдӕр сӕ иу хайӕн, иннӕ хай та бакӕнынц республикӕйы бюджеты сӕрмагонд ӕфтиӕгты хардзӕй. Хочу отметить, что все эти средства, все эти финансовые средства, которые были выделены на ремонт вот этих дворов, лифтов, детские пособия, пособия по инвалидности, увеличение пенсии и увеличение этих же пособий, все это сделано за счет тех средств, которые государство мобилизовало в свой бюджет. Это все сделано за собственные доходы государства. Те работы, которые проводятся в Республике Южная Осетия по ремонту, не ремонту улиц, а асфальтированию улиц, благоустройству улиц, те объекты, там, третья школа образовательная, это, конечно же, сделано за счет помощи Российской Федерации. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта хӕрзарӕзтады управленийы ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджыты куыстмызды фарстыл дӕр. Ежегодно для того, чтобы мы получили финансовые средства, мы заключаем новые соглашения с Российской Федерацией. И, естественно, пока эти технические вопросы решаются, бывают проблемы как раз с этими зарплатами тоже. И это не первый год, это уже длится лет 20, может, больше. Тот документ, который необходимо было подписать, это решение сопредседателей. Я думаю, что в ближайшее время, где-то до числа 5-8, эти деньги уже будут в Южной Осетии, и они получат свои деньги, в том числе вот те организации, которые я назвал. Иумӕйаг сисгӕйӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли горӕты администрацийы куыст банымадта рӕстӕмбисыл. Четкъоты Регина, Цоциты Марианна, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд аз сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радтой Мидхъуыддӕгты министрады дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта барадхъахъхъӕнӕг органты эффективон куысты ахсджиагдзинад ӕмӕ нысаниуӕг. Мидхъуыддӕгты министрады куыстӕн ӕвӕрццаг аргъ скодта республикӕйы генералон прокурор дӕр. Ӕмбырды фӕстиуджыты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. Ӕндӕр тыхон структурӕтимӕ ӕмархайд кӕнгӕйӕ, хъусдард здӕхт цыд республикӕйы оперативон уавӕрмӕ ӕмӕ уымӕй хъахъхъӕд ӕрцыд фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл ӕвӕрццаг динамикӕ. Количество совершенных преступлений по сравнению с аналогичным периодом прошлого года в республике снизилось на 1,5%. 133 против 135 прошлого года. Раскрываемость за 2021 год составила 86% раскрываемости. За аналогичный период прошлого года 80. Фӕкъаддӕр сты адӕймаджы амарын, науӕд уый амарынмӕ бахъавын, йӕ ӕнӕниздзинадӕн ын уӕззау зиан ракӕнын, уый адавын ӕмӕ ӕндӕр фыдракӕндты нымӕцтӕ. На территории республики не зарегистрировано фактов терроризма и преступления экстремистской направленности. Ацӕугӕ азы бакондӕуыд 26 уголовон хъуыддаджы, кӕцытӕ баст уыдысты ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ, психотропон ӕмӕ адӕймагыл тынг чи ӕндавы, ахӕм буарадтӕй пайда кӕнынимӕ. Ахӕм буарадтӕй ӕнӕзакъонӕй пайда кӕныны фӕстиуӕгӕн административон бӕрндзинадмӕ конд ӕрцыдысты 111 адӕймаджы. Статистикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ бар кӕмӕн нӕй, уыцы буарадтӕй сӕйраджыдӕр пайда кӕнынц, 22 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕвзонг адӕймӕгтӕ. Ивгъуыд азы нӕ рабӕрӕг ӕнахъомтӕ наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны иунӕг цау дӕр. Товарищ Верховный Главнокомандующий, от имени всего личного состава органов внутренних дел позвольте поблагодарить вас за постоянное внимание и справедливую оценку нашей работы. Хочу заверить, что все поставленные вами задачи будут выполнены. Мидхъуыддӕгты министрады куыстӕн ӕвӕрццаг аргъ скодта нӕ республикӕйы генералон прокурор Багаты Магомед дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта барадхъахъхъӕнӕг органты эффективон куысты ахсджиагдзинад ӕмӕ стыр нысаниуӕг. Первейшая задача, и я не раз об этом говорил, первейшая задача сотрудников милиции – это доверие людей. Без доверия людей мы, как единица безопасности Республики Южная Осетия, имею в виду Министерство внутренних дел. ничего не сможем сделать. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хатт не мбӕстӕгтӕ мидхъуыддӕгты органты кусджыты фӕкритикӕ кӕнынц ӕнӕбындуронӕй. На каждом из вас лежит груз, который вы несете и который способствует тому, чтобы у нас в республике был порядок. За это, без сомнения, огромное спасибо. Потому что выбрать эту профессию, без сомнения, человек должен быть действительно патриотом. Человек должен любить свой народ. Человек должен быть готов к тем издержкам, которые несет служба в Министерстве внутренних дел. Тыгъдон ӕмбырды фӕуды ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой нӕ бӕстӕ ӕхсӕнадон политикон уавӕры фӕдыл. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Таможнӕйы фӕдыл проблемӕтӕ уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнын, тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ. Уыдон фӕдыл президент Бибылты Анатолий лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдта комкоммӕ эфиры Инстаграмы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй адӕмимӕ ахӕм хуызы уый ныхас кӕндзӕн дарддӕр дӕр. Сахатӕй фылдӕр Бибылты Анатолий Инстаграмы йӕ официалон сайтыл комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ лӕвӕрдта не мбӕстӕгты иууыл актуалондӕр фарстытӕн. Таможнӕйы баст проблемӕтӕ, уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад, цӕрӕнуӕттӕ уарын, тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕн Бибылты Анатолий комкоммӕ эфиры радта бӕстон дзуаппытӕ. Уыдонӕн сӕ иуыл ахсджиагдӕр таможнӕйон пост Дӕллаг Зӕрӕмӕджы автотранспорты ввозимӕ баст проблемӕйыл дзургӕ банысан кодта. Я хочу тут им огромное спасибо сказать таможенной службе, Федеральной таможенной службе Российской Федерации. В рамках тех договоров, которые у нас есть о союзничестве и интеграции, значит, здесь, в городе Цхинвал, будет, я думаю, что это будет, ну, в течение месяца будет таможенный пост или таможенный пункт в городе Цхинвал, где жители Южной Осетии для того, чтобы не стоять в очереди, будут брать вот эти ввозы транспортных средств непосредственно в городе Цхинвал. Причем они это смогут делать за несколько дней до выезда. Машинӕты хицӕуттӕн ноджы иу зындзинад уыд, ӕмӕ ввоз кӕй лӕвӕрдтой иу, дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ мӕймӕ. Ныр та уымӕн райсӕн уыдзӕн иу азы ӕмгъуыдмӕ, банысан кодта президент. Принято решение, что таможенные органы Российской Федерации, которые несут службу на пункте пересечения Нижний Зарамаг, они начали уже и оформляют эти ввозы на год. Но это уже по желанию, без сомнения, автовладельцев, но на год. А там, если автовладелец хочет на месяц, то на месяц, если на полгода, то на полгода. Там в течение года он выбирает, на какой промежуток времени ему необходимо оформить вот этот ввоз. Комкоммӕ эфиры ма Бибылты Анатолий комментаритӕ радта, Донбасс ссӕрибар кӕныны сӕрыл Уӕрӕсе цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уый фӕдыл дӕр. Хочу сказать, что без сомнения это очень правильно. Без сомнения, это необходимо сделать для того, чтобы спасти народ. И самое главное, спасти саму нашу Россию. Саму нашу Россию. Потому что и Владимир Владимирович об этом сказал, что если руководство не будет принимать тех решений, которые обеспечат безопасность государства и безопасность народа, то, конечно, можно повторить историю Советского Союза и кануть в Лету. А мы, русские, осетины, татары, башкиры, чеченцы, все, которые живут в этой России, мы хотим, чтобы Россия была сильной. Сильной, мощной державой. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Украинӕйы фӕстаг цаутӕ уынгӕйӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ Гуырдзыстон дӕр провокацитӕ сараза Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Комкоммӕ эфиры фӕуды Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта, чи йӕм хъуыста, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, адӕмимӕ ахӕм ӕргом хуызы кӕй ныхас кӕндзӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Биазырты Стелла, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, Водоканалы кусджыты куыстмызд ӕмӕ Ленингоры районы рынчындоны цыргъ зонӕйы кусджытӕн сӕ фиддонты фарст. Уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд парламенты радон сессийы, хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Парламенты депутаттӕ ӕрдзырдтой бюджетон арӕзтад ӕмӕ бюджетон процессты бындуры фӕдыл статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проектмӕ. Ацы законы проекты фӕлгӕтты финансты министрадӕн фадат уыдзӕн сӕйраг куыстмыздмӕ уӕлӕмхасӕй бафтауынмӕ хъусдарынӕн. Разработка данного законопроекта связана с необходимостью наделения Министерства финансов отдельными полномочиями по начислению заработных плат. То есть происходит просто техническая централизация вот этого процесса начисления заработных плат отдельным физическим лицам. Парламенты депутаттӕ ма ркастысты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстмӕ дӕр. Депутаттӕ раразмӕ кодтой ахӕм уынаффӕ, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуой уалдзӕгмӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ азы райдианы, уымӕн ӕмӕ сӕйраджыдӕр кредиттӕ лӕвӕрд цӕуынц хъӕууон хӕдзарады райрӕзты проекттӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕуой афоныл. Проект закона предусматривает следующие изменения. Увеличение срока кредитования субъектов малого и среднего предпринимательства до 5 лет. И второе, увеличение суммы льготного кредита в случае, если исполнением обязательства по обеспечению кредита выступает поручительство, до 800 тысяч рублей. Уважаемые коллеги, прошу вас поддержать и проголосовать за закон. Боны фӕткы сӕйраг фарстытӕм ӕркӕсыны фӕстӕ депутаттӕ ӕрдзырдтой, паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджытӕ сӕ куыстмызд рӕстӕгыл кӕй нӕ райстой ӕмӕ Ленингоры районон рынчындоны сырх зонӕйы кусджытӕн сӕ фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый фӕдыл. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дӕс рӕдыды чи руадза, уый уагъд не рцӕудзӕн ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампанимӕ. Президенты бынатмӕ кандидаттӕ фысдзысты диктант дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл. Къамисы сконды уыдзысты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон аргъ кӕндзысты кандидатты зонындзинӕдтӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидаттӕ ӕввахс рӕстӕджы бахъӕудзӕн ноджыдӕр иу фӕлварӕн раттын. Уыдон фысдзысты диктант дыууӕ паддзахадон ӕвзӕгтыл. Фӕлварӕн чи нӕ радта, уыдон хатт нӕ райсдзысты ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампанийы. Сӕрмагонд къамис, кӕцыйы сконды сты ӕвзаджы профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой йӕ куыстмӕ. Хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕ тексттӕ ӕмӕ дзы цы уыдзӕни сценарон, цы тексттӕ цы сты, уыдон уыдзысты диктанттӕ иронӕй дӕр ӕмӕ уырыссагӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй та уыдзӕнис дзургӕйӕ. Уыцы собеседование хонынц сӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзургӕ цы тексттӕ сты, уыдон фыссыны тексттӕ чи сты, уыдонимӕ нӕ уыдзысты. Уыдон сты хицӕн конвертты. Битарты Зоя радзырдта, зӕгъгӕ, диктант зын нӕу, кандидаттӕ фыссысты ирон фысджыты фыст уацмыстӕм гӕсгӕ. Диктант йӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, классикты взаг уый. Уый хуымӕтӕджы ӕрмӕг нӕу, мӕнӕ йын афтӕ зӕгъӕм, дӕлӕ абон чидӕр зӕро фыста, зӕгъӕм, нӕ, уӕд уый ӕцӕгӕн рост нӕ уыдзӕнис, мӕнӕ дӕр бауадздзысты, комиссийӕ ма хъуамӕ бауадза. Мӕ хорз классикон фысджыты уацмыстӕ сты уыдон, ӕмӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ тынг зын сты, не сты зын, фӕлӕ иронау кӕд исчи ахуыр кодта хорз скъолайы ӕмӕ-иу цыппӕртӕ райста фыссынӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон бауыдзӕни мӕ ныффысса. Комиссийы уӕнгтӕ диктанты тексттӕ бӕрӕг кӕндзысты пунктуаци ӕмӕ орфографимӕ гӕсгӕ. Дӕс рӕдыды чи ӕруадза, уыцы кандидат уагъд не рцӕудзӕн ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанимӕ. Ӕвзарӕм президент. Мӕ уыцы президент куыннӕ ныффысса, бахыгъд куыннӕ райса зачетти зачетти нӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый нал цӕудзӕни дарддӕр. Уый алкӕцы чи цӕуы, ныр уыдонӕй алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ зона. Уымӕн ӕмӕ университетмӕ, институтмӕ кӕдӕмфӕнды фӕлварӕнтӕ ма кӕн, мӕ дын ис ӕртӕ фӕлварӕны. Фӕлӕ ды дыккаг фыццагӕй куы нӕ дыккагмӕ ма дӕ чи уадзы? Дыккагмӕ дын бахизыны бар нал и уӕд, уырыссагмӕ, зӕгъӕн ӕз. Фыццаг уыдзӕни ирон, уымӕн мӕ мах стӕм Ирыстон, паддзахад у Алани, ӕмӕ фыццаг фӕлварӕн хъуамӕ уа ирон ӕвзаг. Ӕмӕ текст уыдзӕни 225 кӕнӕ ӕртӕ дзырды. Фӕстаг рӕстӕджы социалон хызӕгты апарахат ахӕм информаци, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы президентӕн давы къамисы сӕрдарыл. Уый фӕдыл нын Битарты Зоя афтӕ радзырдта. Куыд гӕнӕн и афтӕ зӕгъӕм, ӕз мӕ хӕстӕджы тыххӕй бацыдтӕн президентмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ хӕстӕг рынчын у. Мӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй чысыл ӕххуыс кӕна. Уымӕн ӕмӕ уый стыр адӕймаг у, тынг стыр историк у. Мӕ фӕндыди мӕм баххуыс кӕнон. Ӕмӕ ӕз ӕй зонын, уый мӕм чи бахаты, уыдонӕн баххуыс кӕн иууылдӕр. Мӕ хедӕр ӕвзӕрстытӕ цӕуынц, мӕ уый тыххӕй лӕгисты кӕны ӕртӕ. Мӕ чи федта, чи йӕ фехъуыста, он меня избивал там. И он меня заставлял, цӕмӕй Солокоевӕн мадам, Гассиевӕн мадам, эдӕн Коглоевӕн дыууӕтӕ нывӕрон. О чем вы говорите? Уыцы куыстытӕ сте гӕнӕн ис уый ахӕсса, рахӕссӕн ӕддӕм йӕ куысты. Загътон афтӕ, сӕн ксерокстӕ сын скӕндзысты. Рахӕссӕтӕй, ме фенын кӕнӕд специалисттӕн. Къамис арӕзт ӕрцыд 2012 азы ӕмӕ ацы аз уый ныр ӕртыккаг хатт аргъ кӕндзӕн президенты бынатмӕ кандидаттӕй йӕ мадӕлон ӕвзаг чи куыд зоны, уымӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Равдыстой цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы поселочы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ спорты хицӕн хуызтӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Спортсменты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы поселочы арӕзт ӕрцыд спортивон бӕрӕгбон. Ам сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой районы тыхон структурӕтӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты армспортӕй, автомат райхалын ӕмӕ сымбырд кӕнын, турникыл хи исын, гиритӕ исын ӕмӕ бӕндӕн ивазынӕй. Хосы ерыстӕ орахозон бойдойӕм ӕлвыроздӕр хорун сӕ нӕ сорыстон, хорун сӕ нӕ сорыстон уый тыххӕй мӕ цъуны лизотӕй сорыстон, мӕ къулендорун пълонмӕ гӕсгӕ хосы ерыстӕ хорун нӕ уагътон. Мирозмӕ иу нын иууылдӕр цыдысты ӕлвыроздӕр. Мӕ то ошоз нӕуӕгӕй сфӕнд кодтон, мӕ то сӕ ошоз мӕнӕ уозӕм, мӕнӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны бӕрӕгбоны цытӕн. Мӕ джихой одисынч, мӕнӕ нӕ районы тыхон структурӕтӕ фӕсивӕдӕй, основным тыхон структурӕтӕ фӕлӕ фӕсивӕдӕй хойодисджытӕ дӕр и. Сӕхи вдисынц тынг хорз. Нӕ уымӕ кӕсгӕйӕ, мӕнӕ херен Украинӕйы схобӕрттӕй хӕудонмӕ тыхон структурӕтӕ иууылдӕр сты фӕтыхджындӕргонд режимы службӕ кӕнынц. Мӕ афтӕмӕй дӕр уӕддӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ рӕстӕг ссордтой, сӕхи босӕттӕ кодтой мӕ тынг хорз ӕвдисынц сӕхи. Сӕрмагондӕй мӕ бузныг зӕгъын фӕнды Уырысы цыппӕрӕм бозгъуыйӕн, Олыхот дӕр сӕм кӕдфӕнды дӕр сӕм фӕбӕрӕг кӕнын бойдӕм. Стыр хъусдур дурынчы спортмӕ ходрой сын буйдончмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фыццаг уал ерысты хайадисджытӕ сӕхи фӕлвӕрдтой автомат райхалын ӕмӕ сымбырд кӕнынӕй. Ам иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнӕг Бежанты Константин. Дыккаг ссис районы мидхъуыддӕгты управленийы минӕвар Тедеты Батрадз ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕйы уӕнг Илья Костюшин. Арспортӕй уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ систы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы минӕвӕрттӕ. Фӕуӕлахиз Къӕбысты Альберт. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой Бежанты Константин ӕмӕ Тедеты Азӕмӕт. Турникыл хиисынӕй иу цӕттӕдӕр разынд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнӕг Хъоцыты Батрадз. Дыккаг бынатыл ацыд Хъотайты Алан. Уый дӕр у ацы структурӕйы минӕвар. Ӕмӕ пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та схызт районы мидхъуыддӕгты управленийы командӕйы уӕнг Хъазиты Сослан. Гири исынӕй дӕр фыццаг ӕртӕ бынат фесты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ. Иууыл фылдӕр хатт Гири систа Гатыгкоты Александр, дыккаг бынат бацахста Къӕбысты Альберт ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Тедеты Азӕмӕт. Иууыл цымыдисондӕр та рауадысты бӕндӕн ивазыны ерыстӕ. Ам дӕр та аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕйӕн, кӕцы финалы рамбылдта районы мидхъуыддӕгты управленийы командӕ, уый та ссис дыккаг. Ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахста Уӕлвӕткон уавӕрты министрады командӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Хуриты Батрадз Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.